Assalamualaikum teman-teman, berjumpa lagi dengan kita di KNJ Channel. Kali ini kita akan belajar persamaan kata lagi antara bahasa Madura dan bahasa Jawa, tapi memiliki arti yang berbeda. Jangan lupa sebelum mulai, subscribe dulu agar mendapatkan notifikasi video dari kita, karena satu subscribe kalian seribu manfaat bagi kami. Terima kasih. Oke, kata pertama adalah rèsèk. Rèsèk dalam bahasa Jawa artinya adalah usil. Rèsèk. Kalau rèsèk dalam bahasa Madura artinya gerimis. Rèsèk sama rèsèk. Contoh kalimatnya adalah, "Jhâ' molè ghâllu ghi' rèsèk." Jhâ' molè ghâllu ghi' rèsèk. Jangan pulang dulu, masih gerimis. Dalam bahasa Jawa, "Ojo rèsèk yo. Ojo rèsèk yo." Jangan usil ya. Yang kedua adalah ghilo. Dalam bahasa Jawa artinya jijik. Ghilo dalam bahasa Madura artinya belum. Ghilo, belum. Engko' ghilo ngakan. Engko' ghilo ngakan. Aku belum makan. Aku ghilo nyawang kowe. Aku ghilo nyawang kowe. Aku jijik melihat kamu. Pegghel. Pegghel dalam bahasa Jawa artinya capek. Pegghel dalam bahasa Madura artinya marah. Pegghel, marah. Jhâ' ganggu, orèng arowa ghâmpang pegghel. Jhâ' ganggu, orèng arowa ghâmpang pegghel. Jangan diganggu, orang itu mudah marah. Awakku pegghel kabeh. Awakku pegghel kabeh. Badanku capek semua. Cangkem. Cangkem dalam bahasa Jawa artinya mulut. Cangkem dalam bahasa Madura artinya dagu. Cangkem, cangkem. Cangkemma bâ'na arapa? Cangkemma bâ'na arapa? Dagumu kenapa? Ojo kakèyan cangkem. Ojo kakèyan cangkem. Jangan banyak mulut. Rangrang dalam bahasa Jawa artinya adalah semut kerangga. Semut kerangga atau semut rangrang. Rangrang dalam bahasa Madura artinya adalah jarang. Rangrang, jarang. Arapa bâ'na rangrang amaèn dâ' kanna'? Arapa bâ'na rangrang amaèn dâ' kanna'? Kenapa kamu jarang main ke sini? Dalam bahasa Jawa, nang kènè akè rangrangè. Nang kènè akè rangrangè. Di sini banyak semut kerangganya. Bunglon. Bunglon dalam bahasa Jawa sejenis kadal yang bisa berubah warna. Tapi dalam bahasa Madura, bunglon itu sama dengan rambutan. Bânnya' ongghu buwâna bunglon arèya. Bânnya' ongghu buwâna bunglon arèya. Banyak sekali buah rambutan ini. Dalam bahasa Jawa, ono bunglon nang dhuwur pager. Ono bunglon nang dhuwur pager. Ada bunglon di atas pagar. Sepet. Sepet dalam bahasa Jawa artinya rasa buah yang mentah. Misalnya buah salak. Tapi sepet dalam bahasa Madura artinya sabut kelapa. Sepet, sabut kelapa. Kosèk arèya èghâbây dâri sepet. Kosèk arèya èghâbây dâri sepet. Keset ini dibuat dari sabut kelapa. Dalam bahasa Jawa, rasanè ora enak, sepet. Rasanè ora enak, sepet. Rasanya tidak enak, sepet. Sambel. Sambel dalam bahasa Jawa artinya adalah sambal. Sambel, sambel dalam bahasa Madura adalah parutan kelapa. Jhâ' kaloppaèn berri' sambel. Jhâ' kaloppaèn berri' sambel. Jangan lupa diberi parutan kelapa. Sambellè peddhes bângèt. Sambellè peddhes bângèt. Sambalnya pedas sekali. Sello. Sello dalam bahasa Jawa artinya waktu luang. Sello'. Sello' dalam bahasa Madura artinya adalah cincin. Tang alè' mellè sello' abherna potè. Tang alè' mellè sello' abherna potè. Adikku membeli cincin berwarna putih. Nè' sello dolan nang omahku. Nè' sello dolan nang omahku. Kalau ada waktu luang, main ke rumahku. Cekka'. Cekka' dalam bahasa Jawa artinya adalah sesak. Dalam bahasa Madura, cekka' itu sama dengan lengket. Cekka', lengket. Lècèngnga cekka' ka kalambhina. Lècèngnga cekka' ka kalambhina. Getahnya lengket ke bajunya. Calona'è wis cekka'. Calona'è wis cekka'. Celananya sudah sesak atau kecil. Palang. Palang dalam bahasa Jawa artinya adalah kayu yang melintang. Palang dalam bahasa Madura, sial atau malang. Palang ongghu, tang sepatu èlang. Palang ongghu, tang sepatu èlang. Sial benar, sepatuku hilang. Dalam bahasa Jawa, mobillè ora iso mlebu, ono palang. Mobillè ora iso mlebu, ono palang. Mobilnya tidak bisa masuk, ada kayu melintang. Rebbhu dalam bahasa Jawa artinya adalah hari Rabu. Rabu dalam bahasa Madura artinya adalah datang. Ini bahasa halus, rabu, datang. Tamoyya ampon rabu. Tamoyya ampon rabu. Tamunya sudah datang. Dina Rebbhu mennè aku prèi. Dina Rebbhu mennè aku prèi. Hari Rabu besok aku libur. Ngepir. Dalam bahasa Jawa artinya memantul. Ngèpèr dalam bahasa Madura artinya penuh. Ngepir dan ngèpèr. Aèngnga la ngèpèr. Aèngnga la ngèpèr. Airnya sudah penuh. Kasurè empu' iso ngepir bisan. Kasurè empu' iso ngepir bisan. Kasurnya empuk, bisa memantul juga. Sè'-sè' artinya nanti-nanti. Sèk-sèk dalam bahasa Madura artinya menyayat. Sèk-sèk, sè'-sè', dan sèk-sèk. Èbhu nyèksèk kolè'na jhuko'. Èbhu nyèksèk kolè'na jhuko'. Ibu menyayat kulitnya ikan. Sè'-sè', aku ta' adus dhisè'. Sè'-sè', aku ta' adus dhisè'. Nanti-nanti, aku tak mandi dulu. Bhuto. Bhuto dalam bahasa Jawa artinya raksasa. Bhuto dalam bahasa Madura artinya utuh. Bhuto, utuh. Jhâjhânna ghi' bhuto, adâ' sè ngakan. Jhâjhânna ghi' bhuto, adâ' sè ngakan. Kuenya masih utuh, tidak ada yang makan. Arè' iku weddi bhuto iju. Arè' iku weddi bhuto iju. Anak itu takut raksasa hijau. Saos dalam bahasa Jawa artinya sambal tomat. Saos dalam bahasa Madura artinya saja. Ini bahasa halus. Panjhennengngan saos sè maos. Panjhennengngan saos sè maos. Kamu aja yang baca. Kamu aja yang baca. Dalam bahasa Jawa, saosè entè'. Saosè entè'. Sausnya habis. Lang. Elang dalam bahasa Jawa artinya burung. Burung elang. Èlang. Èlang dalam bahasa Madura artinya hilang. Èlang, hilang. Tang pèssè èlang neng pasar. Tang pèssè èlang neng pasar. Uangku hilang di pasar. Dalam bahasa Jawa, koncoku duwè mano' elang. Koncoku duwè mano' elang. Temanku punya burung elang. Oke, mator sakalangkong, teman-teman. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para guru, sala lopota pangocapan sareng tolèsan. Mohon maaf jika ada kesalahan. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan komen agar mendapatkan notifikasi video kami selanjutnya. Terima kasih.